Gloria a Dios. Wokol yal Dios, hermanos, te kuxulotik asakub k'inal. Bendición yu'un Kajwaltik te bin ut'il kuxulotik to ta ora ini te talotikix ta ich'el ta muk' ta skuenta k'ayoj te ya xjajchotik bahel ta snopel te xch'ul sk'op te Diose. Wokol yal Dios yu'un, amado hermano, y tse'el ko'tantik te ya kichaj jbahtik te la ya'botik xan tiempo te Dios ya jokin jbahtik ta ich'el ta muk', ya jnoptik bahel te xch'ul sk'op te Diose. Ja' yu'un ya jk'opontik Dios, amados hermanos, y koltayotik ta sk'oponel Dios, ja'uk Dios ya xk'opoj ta jkuxlejaltik, ta ko'tantik, y ak'a lok'uk bahel spisil lujbel, spisil binti ya xmakawan. Amén. Pueden tomar lugar, hermanos de la alabanza. Muchas gracias. K'opontik Dios, kermanotak. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini ta skuenta yalel wokol. Wokol awal yu'un Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo, yu'un te yutsil awo'tan, te sk'uxul awo'tan, te awak'oj ta jtojolkotik ta ora ini, te la awak' xan tiempo, la jtsob jbahkotik o la atsobotkotik talel ta yich'elat ta muk' ta skuenta k'ayoj. Kajwal, teme ay ma ba toj k'ot ta pasel o ma ba lek lok' ta k'ayojtayel te ach'ulbihile, ma me xawa'bun jmulinkotik, sino que ja'uk ta xk'ot ta atojol jich te bit'il sumet yik', Kajwal, melel ja' majtanil te la jka'batixkotik. Pero ta ora ini ya jk'ambat, Kajwal, te akoltayonkotik yu'un ya x-ochonkotik ta yilel bahel te ach'ul june. Pero te bin ya jk'ambat yak awa'bon sp'ijijol ko'tan ta sk'asesel te ach'ul k'ope y ta stojol te kermanotak, ak'a me sp'ijik yo'tanik ejuk ta sna'beyel skuentahil te ach'ul k'op te yak ak'asesbotik ja'i k'ajk'al ini, Kajwal. Ja' jk'optik ta atojol, jtat, te muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Xu' ya ta lugarik, kermanotak. Gloria a Dios. Ya kiltik bahel sk'op Dios, hermanos. Ya kaltik ta, de una vez ya kaltik bahel ta fuera, nok'ol spaybelik ch'in ajan te kermanotaktik yu'un ya yich' schonel. Teme lok'ex ya sk'an ya ak'uxik te ala ajan, manajik me, hermanos, y te bin ya xtujun a te bin swentail te jich ya jpastike, ya me te ay te a'tel, wokol yal Dios te ay to te a'tel bin pasel ya sk'an ta sna te jtatik Diose. Na te ya jtsobtik a te kal atak'intik y jich teme jich k'ot te ya campaña te ya xtale, fuerza ay me te bin ya sk'an o ay te gastojetik, ja' yu'un teme ya yich' tsobel a, kermanotak, ja' yu'un xamanik me jiche te bin ya yich' lan chonele, mulanajik y Dios ya ya'bey xan bayel bendición. Amén. Ya kiltik bahel sk'op Dios, kermanotak, yakon ta yilel te naxe, bueno, ta ajk'abey te la jkil chi' versículo te sk'op Diose, pero te naxe ay bin la yalbon o ay binti jul ta jpensar te ya kilbetik bahel sk'oblal o skuxlejal jtebuk te ay laj ta jich tiempo, ta stiempohil te j-abat yu'un Dios te Moisés te xchihe, la la stsal 12 ta tul abatetik yu'un, la la slok'es jujutul ta jujun tribu te xchi, o ta jujuchajp te ts'umbaliletike, la slok'es jtul xchi. Yu'un la stikun bahel o la yich'ik pasel comisionar xkaltik te 12 ta tule, yu'un ya la xbajtik ta yilel, ya la xbajtik ta spasel reconocer xkaltik, o ya xbajt yilik bin yilel te jpamlum te banti jalbotik yu'un te Dios te tey ya x-ik'otik bahel a te k'alal ayik to ta Egipto aje. Melel ana'ojik, amado hermano, te pueblo yu'un Israel ta jich tiempo ayik ta mosojil ta sk'inal, ta stojol te Egipto, te bin ut'il te ayik jich k'oem te bit'il chukajtik, aunque kolemik pero chukajtik, porque ya xtenotik ta a'tel, ya sujotik ta a'tel ta spasel te binti ya x-a'bot spasike, y mayuk libertad yu'unik, amado hermano. Pero ya x-a'bot swe'el yuch'elik. Ja' yu'un te k'alal te Dios la sna'bey yo'bolil sba o la staj ta ilel te pueblo yu'un te la sle bin ut'il ya xjil ta libre o ya slok'es talel a te ta Egiptoe, la yalbey te ya xlok'at bahel li'i, ya kik'at bahel ta jun lugar te banti buen t'ujbile, xchi sk'oblalik. Pero kermanotak, ana'ojik te bi xchi te historia yu'un te k'alal lok'ik talel a te ta banti Egiptoe, sok sbujts' yo'tanik te lok'ik bahele, como ch'ajobenik a te ta lujbenikix yu'un te castigoe, k'axemix swokolik yu'un te a'tele, te uts'inele, te mayuk bin ay yu'unike. Ja' yu'un k'alal lok'esotik talel sok stse'elil yo'tanik abajtik. Pero k'alal yakik ta behel bahel a, kermanotak, akiltik te sk'op te Diose, och laj o chehbaj yo'tanik xchi. Laj sch'uhunel yo'tanik ta be, laj te sbujts' yo'tanik ta be, ta skaj te jajch swokolike te xchihe. Pero ya ka'iytik, amado hermano, ta yohlil te wokolil te tajotik yu'un ta jochol takin k'inal, ya kiltik te Diose mayuk bin ora ijkitayotik yu'un. Mayuk bin ora pijtesotik yu'un. Siempre te ay ta sts'elik a te Kajwaltike ta a'beyel bendición te k'alal bin ora la sk'an swe'ik te ti'bale, a'botik ti'bal. Te k'alal bin ora la sk'an la yuch'ik te ja'e, a'bot yuch'ik te ja'e. Ta bin ora ya sk'anik te axinale, a'botik axinal yu'un te Kajwaltike. K'alal bin ora ta ajk'abal, a'botik k'ajk' yu'un ya xchiknaj a te k'inal o ya yilik a te k'inale. Pisil pasbotik te bin la sk'an yo'tanik yu'un te Diose. Pero a'uk a mine, amado hermano, por algún momento ch'ay ta yo'tanik spisil te bendición te la yil te a'botik yu'un te Diose. Och duda ta yo'tanik. Y ja' yu'un, kermanotak, ay sconsecuenciaul. Pero te ora ini ya kiltik te skuxlejal te 12 ta tul, ja' bal te 12 te ta tseltale, mach'a skoltayon ta tseltal, 12, 12 tul xchi. 12 tul te tsajotik lok'el ta yojlil te pueblo yu'un Israel. Y tikunotik la bael ta banti jun lugar xchi. Te banti ya la x-okij te lecheje, te banti ya la x-okij te cha'be, te banti laj te sit te lo'bale, te mero muk'ik laj te ma xu' ta kuchel te xchije. Te sit te ts'usube ma la xu' te jich bit'il te ay, ma na te ay a manik te ala ts'usube, ayik ta la ch'in taza tut tsima kaltik, jich tut wolik kali, ma ba muk'. Te stut racimo o te stut bit'il xkaltik. O sea, te ay a te stut jejpel wan bit'il ya kaltik, pero ma ba lo muk'. Pero te ayal te sk'op Diose, amado hermano, ayal te bin ut'il te ma la xu' skuchbel o sk'echbel jtul winik, sino que cheb laj a ta sk'echel te stut jejpel o te racimo yu'un te ts'usube. Te site'etike lo muk' ay yak' sit te bintik ayik te ay como lo mero lek te k'inale, kermanotak. Pero ja' yu'un akaltik bajtik me awa'iy te 12e, pero ochikix bael a te 12 ta tule, te 12 tule, ochikix bael a te ta t'ujbil k'inal, te banti ya la x-okij te cha'be, te banti ya x-okij te lecheje, la yilik te sit te ts'unub awalile lo muk', lo mero lek, lo mero t'ujbil te k'inale. Pero ja'uk a mine xchi, ay la bin yan la stajik ta ilel xchi, como la yilik te site'etike mero mulantik sba. Te lume mero t'ujbil, mero ya lek k'inalil a ini xchijik te mach'a bajtike. Pero k'alal la stoy sitik la yilik te ay la jmuk'ul pajk xchi ta kaxlan k'op, ay la jmuk'ul muralla xchi. Y la yilik te mach'a te najinemik a te ta banti ta muk'ul pajk'e, mero muk'ul winiketik la xchi. Yan to la sba a te smuk'ulike. Y bin k'ot ta skuentaik, amado hermano, och xiwel ta yo'tanik te 10 ta tul, te 10 tule. Pero amados hermanos, ya kiltik te k'alal la yilike, bueno, la yich'ik talel señail, la yich'beyik talel te evidencia xkaltik, yu'un ya xta ya'beyik yil te pueblo, ya xta ya'beyik yil te a'bat te tikunotik ba yu'un, ja' te Moisés. Ya kich'tik bael te site'etike xchi, ya me xba ka'betik yil te mach'a la stikunotik talele, xchijik ta k'op te 12 tule. La skuchik talel, amado hermano, sk'echojik talel, julik ta k'op tsok yu'un te Moisés, la yalbeyik te pueblo yu'un te Diose. La yalik: mero t'ujbil te k'inale, mulantik sba te k'inale. Te site'etike ja' señail y ja' la jkich'lankotik talel ini xchi, mero t'ujbil xchijik. Pero xchi te 10 tule, pero ay binti te ay a te mero xiweltik sba te xchije. Teme ya x-ochotik bael tey aje, seguro ya smilotik, seguro ya slajinotik, como lo muk'ik te winiketike xchijik ta yalel te 10 tule, porque ay wa 12 me te bajte, 12 tul o bichi. Te ochik baele, ja' xanix 10 tul te yakik ta k'op. Pero te sk'opike, amado hermano, ma ba ya yak' muk'ul o'tanil, ma ba ya yak' yip o'tanil, ma ba ta ya'be yich' yip yo'tan te puebloe, sino que ta schebajtesbe yo'tan. De por sí que te pueblo yakix ta queja yu'un, ja' xu' a xchi te teuk jilotik a te ta Egiptoe, ya jwe'tik te weruxe, ya jwe'tik te binti ya jwe'tike, aunque ayotik ta a'tel, pero ay jwe'eltik xchijik ta k'op, amado hermano. De por sí jich yakikix ta ch'in pensar abi, y aún más tal te 10 tule, te banti la yal te Dios te ya yik'otik baele, lom xiweltik sba porque ay muk'ul winiketik tey a xchijik ta yalel. Ja' yu'un ya kiltik, amado hermano, te 10 tule la slajinbe sch'uhunel yo'tan te puebloe. De por sí que ay stut duda te puebloe. Aún te bin la yalike la schebajtesbe yo'tan por completo. La slajinbe sbuts' yo'tan te puebloe. Pero ya kiltik bael te historia yu'une o te sk'op te bin ya yal, kermanotak, te ta sjun te Diose, te Josué ay la jcha'tul xchi. Como 12 tul me awa'iy o 12 ta tul, te 10e ja' te la slajinbe sbuts' yo'tan te puebloe. Entonces jajchiklaj te pueblo. Entonces yu'un wan jich a te bin ya yale, melel laj juntul te mach'a bin yak yalbele. Yu'un wan ma ba xju' ku'untik a, xchi jajchel, amado hermano. Pero ya kiltik te Josué ay la jcha'tul, ja' Josué sok Caleb sbijil, xchi te sk'op te Diose. Te iliniklaj yu'un te bin ut'il yak ya'iybel yak ta k'op te laj juntul smojlolab te tikunotik bahel ta yilel te t'ujbil k'inal, ja' te Canaán te xchije. Ilinik yu'un. Bi yu'un te jich yak awalbey te puebloe, xchijik ta ilinik, amado hermano, te Josué sok Caleb. Te yilimbae lom tulan o lom k'ax ilinik, kermanotak, te ya yal te bit'il la xch'i' te sk'u'ike yu'un te slab yo'tanike. Pero ma ba yu'unuk ilimba yu'un biluk nax ilimba, sino que ja' ilinik yu'un te bin ut'il tal schehbajtesbelik yo'tan yu'un te pueblo. Te ta slajinbey sbujts' yo'tan te puebloe. Te ta schehbajtesbey yo'tan te puebloe. Ja' ilinik yu'un abi, kermanotak, ja' yu'un la xch'i' sk'u'ik te Josué sok Caleb te xchije. Pero te k'alal la xch'i' sk'u'ik a la yalbey te pueblo: Ma xiwex ja'ex pueblo, xchi la. Ma xiwex ja'ex kermanotak, ma xiwex ach'ix kerem, me'el mamal. Te k'inale lom t'ujbil. Ilawil te sit, te ts'unub awalil te a'yaje mero lom lek, xchijik laj ta yalel. Y yaloj te Dios te ya ya'botik entregar ta jk'abtik te pueblo te banti k'ojotikix talele. Ja' yu'un aunque lom muk'ik, pero Dios jokinejotik, ya xju' ku'untik stsalel, xchijik laj te Josué sok Caleb. Pero como te pueblo, amado hermano, chehbajemix yo'tan, lajemix sbujts' yo'tan, mayukix bin ya sk'an ta stojol te Diose, kermanotak. Ilinik laj ejuk, la stsakik ton. K'an la yich' ch'ojel ta ton te Josué sok te Caleb. K'an yich' milel te Josué sok te Caleb. K'an smilik. Bi yu'un te ya xtal alotiyotike si ja' laj juntul te mach'a yak yalbel te ma ba te mero xiweltik sba te lugare, y te ja'ex yak awalik te buen t'ujbile? Bi yu'un te jich yak awale? La stsakik te tone, k'an la ya'beyik. Pero te tey abi, amado hermano, k'alal la yil te Dios te bin a te yak spasbelike, ilin te jtatik Diose. Ilin laj te jtatik Dios según ya yal te sk'op te Diose. Ja' yu'un la yal mandar te Kajwaltike: Ma ba ya x-ochex bahel a jiche te ta banti ta Canaán, te t'ujbil k'inal, te banti ya x-okij te chabe, te banti ya x-okij te lecheje, te banti lom lek t'ujbilik sit te ts'unub awale. Ma ba ya x-ochex bahel. Apisilik jaytul te mach'a ayix 20 ya'bilal te xchije. Ta jich tiempo como ay ach'ix kerem, me'el mamal, amado hermano, ay laj a partir de 20 años, xchi te Kajwaltike, ni jtuluk mach'a ya x-och bahel a te ta banti t'ujbil k'inal te la jkalixe, xchi te Diose. Ta skaj te rebeldía awu'unike, ta skaj te bin la apasik, te ilinex te k'an amilik te Josué sok te Calebe, xchi sk'oblal. Ja' yu'un aka'iytik, amado hermano, te 40 ja'bil ak'otik laj ta yak'olanel vuelta, amado hermano. Bin yu'un skuentahil ma k'ojem ta ko'tan a y wojchajel nok'olon, bueno, la ka'iy y la kil, orita ya kil. Bi yu'un te 40 años ak'ot ta behel yu'un te Diose, si teme lok'esot ta Egipto, bi yu'un jiche te ma ba toj ik'otik bahel a te ta Canaán, te banti t'ujbil te k'inale, te banti mayukix te wokole, te banti mayukix te tulan a'tele, te banti te bin ya yal yo'tanik ya stsakik ta jich nax, bi yu'un. Pero te k'alal ya kiltike, kermanotak, ja' ta skaj te nabil o ilbotik yo'tanik yu'un te Diose. Ja' ta skaj te ilbotik bin yilel skuxlejalik yu'un te Diose. Como te tojuk ik'otik bahel a te ta lugar te banti ya x-okij te leche sok te chabe, kermanotak, tey wan k'oht spasik jun desorden xkaltik a. Tey wan k'ohtik ta jach k'op a, amado hermano. Ja' yu'un te Kajwaltike como lom p'ij stukel, mayuk mach'a ya xpajbot te sp'ijile, mayuk mach'a ya sna'bey te yo'tane, te ko'tantik te jo'otike sna'oj stukel te Diose, te bin yilel te jkuxlejaltik, te pajele, te chabe, sna'ojix, kermanotak. Ja' yu'un la yal: Ma ba ya x-ochex te jayebex te ayix 20 awa'bilalik ta yojlil te k'inal te ban k'ohexix talele, xchi. Ja' yu'un ya kilbel, amado hermano, cham te Moisés. Ja' och ta sjelol te Josué. Jil ta sjelol te Josué. Como k'ax bayel tiempo, ya yal te sk'op Diose 40 ja'bil yakik sututetel, yakik laj ta behel. Según te yakik ta bahel ta banti t'ujbil te k'inale, pero ma ba yak ta k'ohel. Jich te bin ut'il najtub yilel te behe, pero ma'uk. Ja' nax laj te bit'il ta skuenta yu'el te Diose, ja' nax la och yak'ik laj bayel vuelta y vuelta y vuelta. Ja' to k'alal la yal te sk'op te Diose, cham spisil, xchi, te jaytul a te mach'a ayix 20 ya'bilalik a te k'alal la stoy sbajik o te sujtik talel ta yilel te t'ujbil k'inale, te xchie. Away, amado hermano. Spisil laj te mach'a ay 20 ya'bilal, ja' to laj te k'alal cham spisil te waye. Entonces ju' yu'un och bajel o a'botik yu'un te Diose te Josué sok te Caleb te ya x-ochik bajel a te ta Canaán, te xchi. Pero hermano, ya wan awal, pero hermano, bin swentail te yak awal te waye. Es que ta ora ini, kermanotak, te ja'at sok te jo'on te la jka'iytikix, kermanotak, te chajpanbil lugar yu'un Dios te banti yak yik'belotik bajele. Te k'alal ayotik to ta Egipto kaltik a te bantik ayemotik ta spasel te bintik mulantik sba ya ya'iy te bak'ete. La yalbotik te ta skuenta te sk'op te Diose te ay t'ujbil lugar te banti ya yik'otik bajel te Kajwaltike. Te mayuk bin yilel te mayuk sk'oblal te ja' kuxlejal bin awilel a te k'alal ma to ach'uunej ja' te Diose. Pero ke kermanotak, pero ta ora ini te ayatix ta stojol te Diose, te ayix jun lugar te banti awich' ik'el bajel te buen t'ujbil. Aunque ijlubtik jbajtik a, aunque ma xtuun te jkuxlejaltike, aunque k'exlaltik jbajtik yu'un spisil te ka'teltike, pero k'alal la slok'esotik talel te Kajwaltike la yalbotik ya kik'at bajel ta banti Canaán, te xchie. Ayotik ta ya'bilal te deleite, te xchie, te deleite ja' sk'oblal te jun lugar te banti mayuk te wokole, te banti mayuk te binti k'uxik ya xtale, kermanotak, te banti t'ujbilik spisil te binti ya x-ayine, te ya yik'otik bajel a te Kajwaltike. Pero para que yu'un ya xk'oat a, kermanotak, ya xk'axotik a te ta jochol takin k'inal. Bin a te jochol takin k'inale? Ja' me te jwokoltike. Ja' me te binti ayix ta akuxlejal, ta jkuxlejal o te ya xtal ta jtojoltike, kermanotak, ja' me abi. Ja' yu'un te Diose nok'o yilbebel a te akuxlejal bin yak apasbel ta yojlil te jochol takin k'inal te ay ta atojole. Ayat ta chamel, bin yak apasbel te k'alal ayat a te ta chamele. Bin yak apas te k'alal ayat a te ta necesidade. Bin yak apas te k'alal ayat a te ta wokole, kermanotak, bin yak jpastik. Ya ba kalbetik wokol te Diose o bin nok'o jpasbeltik. O jo'otik bal o pajalotik bal sok te mach'a a te la ja' xu' a te k'alal ma to ayukon ta stojol a te Diose, mayuk jich tanto jwokol te bin ut'il ay ta ora ini ay xchihotikix. Ay ya jpastik cometer te errore, kermanotak, ta skaj te desesperacióntik. Pero teme ay jich la jkaltike, tiempoil to ya jk'ambetik perdón te Diose, porque ilawil, kermanotak, te mach'a lok'ik ta Egipto la sp'ajik te bendición yu'un te Diose. La yilbeyik bayel ta chajp yu'el te Diose, ta swe'el yuch'elik, ta kaltik nax te a'bot swe'ik ti'bal, a'bot swe'ik, la swe'ik spisil te bin la sk'anike. Mayuk bin ora la spasot falta yu'un. Pero ja' yal sk'op Dios ta yora ch'ajubik laj. Te bin invitación ya kalbe jbajtik ta ora ini. Manchuk xch'ajubotik, kermanotak, ta slejel te sk'op te Diose. Ay jun promesa yu'un Dios te la ya'botix ta atojol, ta jtojol y ta jtojoltik, amado hermano. Te k'alal ya xtale ya yik'otik bajel, ya xbojotik ta utsilal sok y ya xkuxinotik skuenta sbajtel k'inal, xchi te sk'op Diose. Pero manchuk xlubotik ta smajliyel, kermanotak. Manchuk xlubotik ta slejel te binti la yalbotikix te kuxul Diose. Ay wan te mamal giganteetik te ya jtajtik, ja' te bin a te ya jtajtike. Ja' wan te binti ya xtal ta atojol te k'alal nok'olat ta slejel a te sk'op te Diose. Ja' wan te wokol ya xtal ta atojol ta skaj te ya xtal awich' ta muk' te Diose, ay ya xtal akontra yu'un. Ya xtalat ta uts'inel, ya xtalat ta labanel, ta tse'layel, yak ataj kontrajinel yu'un te yak aslejbel te sk'op te Diose. Pero ma me xchejbaj awo'tan tey a, sino que ja'uk me xat'ojan asit a te banti ay te ya x-okin te cha'be, te banti ya x-okin te lecheje, te banti mero muk'ik sit ya yak' te ts'unub awalile, ja' te banti mayukix wokol, xchi te sk'op te Diose. Ja'uk ya jt'ojan sitik a. Te ayotik to li' ta sba te balumilale, k'axel nax. Ya sta yorail te ya xbojotike. Ya sea que ya xway te jbak'etaltike o ya xtal Cristo ya yik'otik bajel, pero ya sta yorail te ya xbojotike, amado hermano. K'axel nax ayotik li'i. Pero te bin bayel sk'oblal ja' te manchuk me ja'uk jk'oblaltik te bin ut'il k'ot ta skuenta te jpajblume, kermanotak. Te Josué och bajel, och stukel, amado hermano. Ya la jka'be jba pregunta te nax: ¿Bi yu'un te ja' nax te Josué sok te Caleb, te xchi, te ochik a te ta banti jun lugar te Canaán sbijile, te ja' la yik'ik ochel spisil te alnich'an, te mach'a ma to sta 20 ya'bilal a te k'alal k'otik ta spasel reconocer te k'inal? ¿Bi yu'un? Como jun yo'tan la yak' sbaik ta stojol te Diose. Que aunque la yil te jpajblum te xwots'ots'etix, te xchebetix yo'tanik, Te yantik ya'iyel yilel bin a te ya yalikix yu'un ta skaj te laj sbujts' yo'tanike. Pero stukel te chebike ma ba laj sch'uunel yo'tanik. La spasik fuerza. La ya'beyik yip ta slejel te sk'op te Diose. Ay amawa'iy bin ut'il la slejik xan o la spasik fuerza. Sok me ix kontrajinel yu'un te mismo yermanotake, porque na'a amawa'iy te k'alal ilin te puebloe, k'an sch'ojik ta ton te Josué sok te Calebe, kermanotak. Ja' yu'un teme ay te bin ay ta atojol ta ora ini, yak sk'an yak awich' sch'ojel ta ton ya'iyel yu'un te ja' slejbel te Diose, ma me xsujtat ta apat, hermano, hermana. Ka'betik me yipal, xchi. Porque te bin ya sk'anbotik te Diose ja' me ini ya yal te bin ut'il ya la sk'an te bejbejuk. Xmakub, xchi, ya xmuk'ub. Bejbejuk la me ya xmuk'ub te sch'uhunel ko'tantike, kermanotak. Bejbejuk la me smuk'ubel te sch'uhunel yo'tan te jch'uunjel, a te ja'at sok te jo'one. Bejbejuk la me, kermanotak. Te manchuk la me spisiluk ora alalotik. Te manchuk la me spisiluk ora te bin ut'il te scheb cheb ko'tantik. Te manchuk spisiluk ora te ya xlaj sbujts' ko'tantik ta slejel te Diose. Porque teme cheb cheb chebet ko'tantik, teme spisil ora ya xlaj sbujts' ko'tantik, kermanotak, ma me ba ya xk'ojotik a te lugar te banti chajpanbil yu'un te jtatik Diose, kermanotak. Ya kalbat jun k'op ja'at, hermano, hermana, te li' ayat ta stojol te Diose. Ja'uk laj ak'oblal, ja'uk laj jk'oblal ejuk te Josué sok te Caleb, ta ya'beyel yip yo'tan te yutil te ja' naje. Ta yak'el bendición ta yutil te ja' naje, hermano amado. Te ja'uk laj, aunque mero yak awich'ix milel yu'un ya'iyel, pasa tulan te sch'uhunel awo'tane, junuk awo'tan ta slejel te Diose. Ma xlujbat ta yalel ja' kuxul te Kajwale. Lom lek te Kajwale. Lom ya yak' bendición te Kajwale, xchijukotik, amado hermano. Jichuk ya kaltik ta stojol te awijname, ta stojol te amamalale, ta stojol te awal anich'nabe, jichuk ya kaltik ta stojolik, kermanotak. Aunque kalbat xan jun vuelta, te lajuntule ay ochikix ta rebeldía, la stsob sbaik sok te puebloe. Pero te chebe la spasik fuerza, amado hermano. Aunque te yutil ana casi spisil te ma sk'an ya xtalikix ta stojol te Diose, pero te ja'at te li' jutsulat ta ora ini, pasa fuerza, pastik fuerza. Ma xlujbat, hermano amado. Ma xlujbat, hermana. Te Diose ma ba ya yijkitayat atukel. Seguramente te Dios ya sba spas ya'tel ta atojol, ta atojol te ayutil te anaje, y junuk k'ajk'al ya xtal spisil te yutil anaje, pero ya xk'oht ta pasel teme ja'at jich yak awak' akuxlejal te bin ut'il te Josué sok te Caleb, te ma ba sujt ta spat, aunque jalotix smilel, aunque kontrajinotix yu'un te yermanotake, aunque labanotix yu'un te pueblo yu'une, kermanotak. Ay jun jiche ta ora ini ay me ka'teltik te li' ayotike. Bajel ayotik. Pero teme ya kal, ma jna' teme ya xlok' ku'un ta tseltale. La yalix Dios, ya kik'at bajel. Ay akuxlejal skuenta sbajtel k'inal. Ya me awich' amajtan, xchi te sk'op te Diose. Pero mach'a a te ya depende de quién te xchi ta kaxlan k'ope. Ay bal mach'a yan ya xtal yal ja' ini mero toj la yak' skuxlejal, ma'yuk. Ja' nix ya yilbat Dios te awa'tele, ya yilbat Dios te awo'tane, ya yilbat Dios te akuxlejale, ya yilbat Dios te ya'lel asit te akamal ta ora ini yu'un yakat ta slejel te Dios, ya yilbat te Diose. Ay uche, amado hermano, Dios ak'a skoltayotik y jpastik fuerza, porque te yakotik ta k'ambeyel bin ut'il o te bejbejuk laj me muk'ubel ya sk'an te sch'uhunel ko'tantike, kermanotak. Ya kiltik ta banti sjun Proverbios capítulo 4 verso 18. Jich la ya sk'an ya xk'ayin te skuxlejal te jtul te mach'a ayix ta ik'bilix ta stojol te Diose o ayix ta stojol te Diose, jich ya yal: Te be yu'un te mach'atik toj yo'tanik, jich ay te bin ut'il ya xjajch ta sakubel k'inal. Ya xjajch ta sakubel te k'inal. Te bejbe ya sakub ja' to k'alal ts'akal sakubix te k'inale, te xchie. Jich la ya sk'an te akuxlejale, te jkuxlejale, amado hermano. Te bin ut'il bejbejuk laj lekubel, te bejbejuk muk'ubelotik ta skuenta sp'ijijoltik ta stojol te Diose. Te ya sakub te k'inale k'alal las 4 wan, 4:30 wan, hermano amado. El ta ch'in x-amet, ma jna' bin ya awalik te ja'exe, ch'in medio sak y medio ijk to. Pero k'alal la sta las 5:30 xbajel ya xchiknajix te k'inale, pero mato ayuk te k'ajk'ale. K'alal la sta las 6:30 wan bajel o 7 ya xchiknajix ta buen t'ujbil porque lok'ix talel te k'ajk'ale. Jichuk laj ya sk'an jkuxlejaltik ta stojol te Diose. Te k'alal ochotik talele ay to te ch'in ka'bakiltike. Pero te Diose ja'uk ya spokotik, yak slok'esbel spisil te bintik ma xtujune. Y te junuk k'ajk'al mero t'ujbilukotik ta sit te Diose. Amén. Te t'ujbilukotik te mulantikuk jbajtik ta stojol te Diose. Te manchuk spisiluk ora te ay te jch'in ka'bakiltike, sino que jujun buelta te ya xtalotik ta stojol te Diose, ja' me ya kak' jbajtik ta pokel. Yak me kak' jbajtik ta sapel, ma jna' bit'il ya xk'opojex. Ya me kak'tik ta sak'el te kala k'u'tike, pero ma ja'uk yu'un te ya'bakil te ya xchiknaje, sino que ja' te jkuxlejaltike, kermanotak. Ay wiche, amado hermano, bejbejuk me sakubelukotik ta stojol te Diose. Bejbejukotik muk'ubelotik ta stojol te Diose. Porque teme muk'ubatixe, kermanotak, aunque ay mach'a ya xtal yal, ah, pero ja' me ine jich abi te wa'ye te bin, porque hermanos, ay me ya xtal te lajuntul te la schebajtesbey yo'tan te puebloe, kermanotak. Ya me xtal ta atojolejuk. Ya me xtal sle bin ya yalbat yu'un ya slo'lobat te apensare, te awo'tane. Toj xan ya xbat ta templo. Ilawil bit'il ay, ma xlekub te akuxlejale, ma xlekub te awijname, ma xlekub te amamalale, ma xlekub skuxlejal te awal anich'nab, xchi me ya xtal te lajuntul te la schebajtesbey yo'tan te puebloe. Pa yu'un ya kalbat jun xan buelta. Ja'ukat me ak'oblal jiche, jo'okon me jk'oblal jiche, te cha'tul te aunque sok slabanel stse'layel, la spasik fuerza, la yalbe te pueblo yu'un te Diose: Ma xiwex. Te la yalbotikix te Diose, yu'unix la yalix a ya xju' ku'untik te xchije. Te ay buenotik jich ya kaltik te bin la yalbonix te Diose, aunque ma ba ya kilbel ta ora ini, pero la yalbon Dios te ay bintik chajpanbil yu'un ya ya'bon ta jtojol, ta jkuxlejal, sok te kijname, sok te familiae, ya jmajliy ta chikan bin ora ya sk'an ya ya'bon te Diose, xchijukotik laj, kermanotak. Te manchuk ya xlubotik ta smajliyel teme la ay bi ya'beyat jp'aluk k'op te Diose. Ma jna' te ja'exe teme ay te promesa awu'unike, te ya'beyex te Diose, pero teme aye ma me schebaj awo'tanik ta smajliyel jiche. Ma me schebaj awo'tanik, hermanos. Na'a me te jnantik Sara, teme mach'a ayemone, jalbot p'al k'op yu'un te Diose. Pero k'ax la bayel ja'bil, me'el mamalix a te abatetik yu'un te Diose. Y ma ba k'ot ta stojolik te bendición. Ja' to k'alal bin ora la yal mandar te Kajwaltike, jich ak'a k'otukix ta pasel te bintik kalbeyeje, y k'ot te bendición ta stojole. Y ya kilbel te naxe, amado hermano, te Caleb te xchije, te Josué ja' te ja' la sjel, ja' och ta sjelol te Moisés, te k'alal way sbak'etal te Moisés o te abat yu'un Dios o te pastor, a te ja' yak stijbel o ya snitbelat te puebloe, way sbak'etal xchi te sk'op te Diose. Y entonces moj te Josué och ya'tel, ja' la sjil ta sucesor xkaltik yu'un te Josué, perdón, te Moisés. Pero ja' xan te Calebe, hermano, k'ax laj ta 85 o 75, 85, teme kil teme ya jtaj ta lejel ta ora naxe. Jayeb laj ya'bilal a te Josué. Ayal, la herencia de Caleb a los 85 años, xchi. A los 85 años, awa, amado hermano. Kerem to a te k'alal bajt ta spasel reconocer te k'inal te Canaane, kermanotak. Ay to yip sbak'etal a. Pero k'alal bin ora k'ot te bendición ta stojol, ta skaj te jun yo'tan la yak' sba ta stojole te Diose, ay lajix 85 ya'bilal a. Ja' yu'un teme ay te promesa la ya'batix te Dios, hermanos, ¿cuántos años tiene usted? ¿Y qué tiempo tiene que Dios te dio la promesa y no se ha cumplido en tu vida? No te desesperes, hermano amado, hermana amada. No importa tu edad. Si Dios te dio la promesa, ya yak' te ya xk'ot ta pasel ta atojol jiche te promesa. Como Dios stukel, amado hermano. Caleb la sta te recompensa, la sta te bendición, la sta te herencia te jalbot yu'un te Diose a los 85 años, amado hermano. Awaya. A los 85. Y bayel vuelta te jo'otike apenas Wojel la ya'bat te promesa te Diose y desesperado ayatix yu'un yak awo'tanuk, yak awilix y ma ba julem ta atojol, yak ak'an ya asujtatix ta apat yu'un. Pero te bin ya yalbotik te sk'op te Diose es que jmajliytik, amado hermano. Mientras ya xtal te promesae, mientras ya yak' oportunidad te Dios ya x-ochat a te ta Canaán o te ta promesa te ya'bejat te Diose, yakat me ta chajpanel ta yojlil te jochol takin k'inal ja' te adesiertoe. Hermanos, es tseltal, pero me atrevo en español. Si Dios le ha dado una promesa a usted y no se ha cumplido, solo recuérdate que no se ha cumplido porque Dios aún te está preparando para que cuando llegue el día de que venga la promesa de Dios sobre tu vida, ya estés listo. Y no seamos como los 10 que fueron a reconocer la tierra de Canaán y se asustaron por ver a unos gigantes. Miraron la bendición que había en esa tierra, miraron la cosecha, los frutos que había en esa tierra. Y había una promesa de Dios que Dios se los iba a entregar, pero desconfiaron. Entraron sus dudas y consecuencia es que ninguno de los que tenían 20 años, salvo Josué y Caleb, entraron en esa tierra prometida. Sí, o sea, en otras palabras, entraron otra generación. Ay yu'un jiche, kermanotak, ma me ja'uk ak'oblal jiche, sino que ja'uk jk'oblaltik te Josué y Caleb te a'botik te bendicione, kermanotak. Amén. Yak yalbotik ta banti Colosenses capítulo 1, verso 28, jich ya yal: Ja' yu'un ya kalbekotik sk'oblal te Cristo ta skuenta spisil p'ijil o'tanil, ya jtsitsbekotik sok ya jnojpteskotik spisil ants winiketik skuenta yu'un spisilik ay yipik a ya kak'kotik stejk'an sbajik ta stojol Cristo. Away, amado hermano. Te skuxlejal, te akuxlejal, te ja'atix ayat ta stojol Dios, te jkuxlejal, ja' te junuk k'ajk'al ya xk'ojotik como tojil winik. Que un día llegamos a ser perfeccionados, amado hermano, para ser presentados delante del Señor, porque ya yal, jich la ya sk'an te skuxlejal te jtul te cristianoe, te jtul te mach'a sch'uunej te Diose, amado hermano. Ja' te bejbejuk xchi, bejbejuk muk'ubel, bejbejuk p'ijubel, bejbejuk stajbe sp'ijil sjol, sp'ijil yo'tan. Yu'un k'alal bin ora ya staj yorajil te ya yich' tejk'anel ta sit te Cristo, ayuk yip y manchuk sok schebetix yo'tan abi, kermanotak. Ja' yu'un jiche, Dios ya ya'botik xan bayel bendición, amado hermano. Te proceso te ya xtal ta atojole es que te están formando, amado hermano. Yak awich'be chajpanel. A veces hay familias, hay hermanos y hermanas que ay ta jun problema, ma lok'em a, ya xtalix yan problema. Y a veces en medio ta yojlil te problemaetike, kermanotak, ya kal: pero ¿por qué a mí, Señor? ¿Por qué yo? No salgo de una, ya viene otra, decimos. Pero Dios nos está preparando, amado hermano, para que cuando llegue el tiempo puedas estar de pie firme delante de Señor. Porque, hermanos, una ocasión kaltik, la ya'bon tiempo te Diose. Yakon ta sluchel te ch'in grabae, jk'oht tul hermano. Y och ta k'op te hermanoe y bajt te sk'ope. Y la yal bin ut'il ay te skuxlejal te hermano, ay ta necesidad. Pero la jtal ta ko'tan te jo'one k'axemix ku'un te bin ut'il ay ta stojol te hermanoe. Y la jkal, si Dios la ya'bon permiso te ja' najil k'ax ku'une, es para que yo'tik ya xju' ku'un ya ka'be jp'ajluk k'op de fortaleza, ya ka'be yip yo'tan te hermano te ay ta k'axel ejuk a te bin ut'il k'axix ku'une. Si usted está atravesando un problema, amado hermano, no se desespere. Dios te está preparando, Dios te está limpiando, Dios te está alistando, amado hermano, para que cuando venga algún hermano o familia necesitado o atravesando la misma situación que usted ya vivió, tenga usted palabra para poder edificar a ese hermano. Y no seas de los 10 que en vez de animarlo, lo desanimó por completo. Ay skuentahil, kermanotak. Ay yu'un k'alal yak awich'bel chajpanel, k'ambeya te Diose. K'alal yak awich'bel te ch'in prueba, te lucha, te awokole, yakat ta chajpanel. K'ambeya te Dios yak skoltayotike, kermanotak. K'ambetik Dios. Te bin ut'il ja'uk ya ya'botik kiltik te tierra prometida te banti la yalbotikixe, amado hermano. Ya Ya kiltik ta xan te jun versículo y patil ya jtejk'an jbajtik. Te snich'nab Israel lok'ik bahel ta Ramsés, bajtik ta Sucot. Ay lajun winik xcha'bajk ta 1000, 600,000 xchi. Winiketik te ya xbehenik ta yokik. Ma ba ajtaybilik stukel te alaletike, xchi. Awa'iy, bayel ta tul te lok'esotik yu'un te Dios ta Egipto. Jich te bin ut'il ta ora ini bayelotik ta tul te Dios ta sk'uxul yo'tan la slok'esotikix tal a te banti ch'ayemotike. Y te ya sk'an ya yik'otik bahel a te ta Canaán, te ya yalbotik, la yalbotik te Kajwaltik te ya yalbotik jkuxlejaltik skuenta sbajtel k'inale. Pero ya ka'iytik ma ba ochix te 600,000 ta tul tey ae. Ta skaj te bayel a laj sbujts' yo'tanik ta slehel te Diose. Bayel a laj yip yo'tanik, sch'uhunel yo'tanik. Pero te manchuk jo'okotik jk'oblaltik, kermanotak, sino que jo'okotik jun chan vuelta ya kal jk'oblaltik te Josué sok te Caleb y sok te alnich'anetik te ochik bahel a te ta sk'inal te Canaane, amado hermano. K'ambetik Dios tejk'an abaik, amado hermano. Vamos a orarle al Señor que nos auxilie, tenga de nosotros misericordia. Teme ta skuenta xanix ch'in proceso, desierto te ayat ta k'axel, ay la awalix ma xu'ix. Y yo te invito que reflexiones, amado hermano, hermana. El motivo del proceso o el desierto en que estás pasando es que estás siendo preparado para que tú puedas entrar en la tierra de Canaán. Pero lo lograremos si no formamos parte de los 10, sino de los dos que defendieron la promesa de Dios. K'opontik Dios, kermanotak. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini ta skuenta sbijik Kajwal Jesús. Koltayam awu'un sok ja'i kermanotak te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini, kuxul Dios. Te manchuk jo'okonkotik nax te la jka'iybatkotik o la jka'iykotik te sk'oblal te ay jun lugar te banti yak awik'onkotik bahele, sino que jo'okon jk'oblalkotik, Kajwal, te bin ut'il te cha'tul te a'batetik awu'un, te la spasik fuerza, te la sts'ik swokolik, te la wan yok'etay sbajik, de que xiwik ya jna'tik te xiwike, Kajwal, porque te mismo yermanotak te spat xujk', te smojloj sbajik ta behel, ta a'tel, och ta kontrajinel yu'un, y jal ti'taybotik ch'ojel ta ton. Fuerza ya jna'tik, Kajwal, te tsakotik yu'un te mel-o'tane, te xiwele. Pero te bin la awak' te akilkotik tey a mine, Kajwal, ja' te bin ut'il spisil te mach'a ya spas tulan ta atojol, te mach'a ya sts'ik te swokole, te mach'a ya sts'ik te slabanele, te stse'layele. Ya sta yorajil te yak awak' ochuk a te banti bin chajpanbilix awu'un yu'un yak awa'bey o yak awa'bonkotik ta tuhlutuhle, Kajwal. Pero te bin ya jk'ambat ta ora ini te pajaluk ya jtajkotik te bendición te jaytul te li' ayonkotik ta ora ini. Te jaytul te kermanotak te li' ay ta k'ojlil ini, Kajwal, ja'uk jun Josué, ja'uk junuk Caleb, Kajwal, te aunque sok swokol, aunque sok stse'layel, sok slabanel, yakuk slejat, yakuk sts'ik te swokolik ta sk'ayojtayel a ta ach'ulbihile, Kajwal. Y te ja'uk jun tiempo pajaluk ya xk'oonkotik ta atojol sok ja'i kermanotak ini, Kajwal. Ja' jk'optik ta atojol ich'a mine, kuxul Dios. Teme ay ya xchebaj ko'tankotik, teme ay ya xlaj sbujts' ko'tankotik ta skaj te wokole, awokoluk a, kuxul Dios, ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Koltayawonkotik sok ja'i pueblo ini, Kajwal. Koltayawonkotik, Kajwal. Teme ay te binti ay ta yutil sna te kerem, te ants, te hermana, te hermano te li' ay ta ora ini, Kajwal, jichuk ya xk'oht te ja'uk jun Josué sok jun Caleb ta yutil te snaje. Aunque ma to ay ta atojol te yal snich'nabe, te yiname o te smamalal sok te yal snich'nabe, pero ja'uk jich ya xk'ohtik ta yutil na te bin ut'il te jun Josué sok te Calebe, kuxul Dios. Awokoluk a jich, jtat, te ja'at nax muk' Diosat, yakot me kotik ta sk'anel koltayel ta atojol. Ayuk bin ut'il jun k'ahk'al te mach'a ma to talem ta atojol te yal snich'nabe, te mach'a ma to talem ta atojol te smamalal o te yiname. Ayuk bin jun k'ahk'al ya xtalik ejuk, kuxul Dios. Ayuk bin onot ya sujtik talel ta atojol spisil te mach'a por alguna razón chebaj yo'tan ta atojole, Kajwal, te laj sbujts' yo'tan slehbelate, Kajwal. Tijbeya te spensare, te yo'tane, awokoluk a, Kajwal. Ay wan hermanoetik te nok'o sk'anbelik ta atojol te yak akoltay. Yu'un ay bit'il ya sujt talel ta atojol te skerem nich'ane, te yantsil nich'ane, Kajwal. Ay bit'il yak awa'iybotik te sk'opike, yakuk sujtik talel te kermanotak. Te bin ut'il te jun k'ajk'al la yich'at amuk' ta skuenta k'ayoj, la wan yalbat te jach'ul k'ope, la wan sk'oponat, pero ta ora ini ta skaj te lajik ta chebajtesbeyel te yo'tane, sujtik lok'el, Kajwal, pero ta ora ini yakotik ta sk'anel. Nitbotik sujtel ta skuenta sk'uxul awo'tan. Ik'botik talel a ta skuenta yutsil awo'tan, Kajwal, awokoluk. Awokoluk a kuxul Dios, ja' me jk'op ta atojol. Te ja'at nax muk' Diosat, te ech'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén y amén.